Chingjaroili nganinglaga thāda hāngda khaleina kajiva. Chingjaroi ringphālāk kahai apamna, kachangkhat ringphāya. Ithum apam hili khare sāda rāzanga. Athumwui hospitality mathāya, langmeida, ramla mathāya. Ithum akhashida rāluingaiya. Ningshiya Chingjaroili, langmeida Chingjaroi mipum tongli ningshiya. Iwui ringkaphā Chingjaroiwui ngasotnaobingli langmeida Chingjaroili rāsamphanglaga iwui ringphāmang maningda, thāda athumli ina New Year wui wish mingaiya. Zingkum rārāda khaleiya 2018 hili ringkaphā zingkum sāranu, heiwun heitheila khaung sāranu, mayar ngalāla lairik katam kashinaobingla thāda athumwui katam kashila progress kasā ngasāranu, kala khamahai ngasāranu, kakhanang kazā maleila ithum samphangluishitsa da ina hāngngai. Chingjaroi mang maningla, iwui kha khongnainaobing, ramnaobing, langmeida iwui fans katongli ina ningshiya. Ithum hi laa kasāna da nathumna rākhayang maningmana, ithumli leikashi maningmana kha, Tangkhulnao akha sāda, Tangkhulnao ithum leishingaroksa kajiwui symbol eina kharāna, o ithumli samphangmida khaleina, leishimida khaleina kaji hi ina shānkhuiya. Chieina iwui fans bing, nathum katonglila ningshiya, nathum ili leishichingda lei, inala nathumli leishichingda lei, ithumwui khamashit, leikashiwui khara hi mazatkhavai, ithum seihāla sāmingaroksa da pokhangaina. Chieina aja ithumwui zingkum rārāda khalei 2018 wui New Year hili ithum ringkaphā eina kakhanang kakazā kachot kachāng masamphanglākla, ringkaphā zingkum ngasākhavai nathum katongli ina wish mida lei.